Poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh LPG gas laga subsidy aro KYC status check kora time te sob tu done ase aro green color dikhibo pari ase. Hoile bi tate tu hoile toh subsidy napa hoise aro KYC active hoile bi etia tak kunba customer laga tu hoile toh subsidy napai na rukhi jai ase koi ase. Etu toh ki hisab te ase na eneka kunba customer khan para tu hoile video ekta banai dibi na koi thaka karne aro bi apni khan ke etu banai di ase. Kunba la tu hoile toh status check kora time te KYC status bi yes ase aro subsidy update etu bi yes koi na green color para sob tu dikhibo pari ase. Etu tu hoile toh eneka hoise koile etia ki kuribo lage etu la opor te apni khan ke etu short para video banai na ase. Etu karne moikhan eke logot sabo. Etia moikhan mylpg.in te sign in kurina saise koile dashboard toh eneka dikhai dibo. Moi jua kali laga video te bi etu nishina banai dina thakibo. Toh dashboard te apuni laga detail toh eneka dikhai dibo. Toh yate subsidy update toh hoile toh green color para dikhibo pari ase. Etu toh hoile toh jun toh LPG gas connection kora toh hoile eku diktar nai koina dikhai dia laga green color ase. Mane etu tu hoile subsidy tu kile napa hoise etu laga opor te bi koi dibo, hoile bi green color dikhai dia tu hoile eku diktar nai. Mane etu tu out tu hua nai, mane in ase etia tak. Mane etu tu hoile update out kuri dise koile tu red dikhai di, hoile bi update tu hoile in ase koile tu green dikhai dibo. To ekjon customer laga check kora time te tu hoile yate green dikhibo pari ase. To green dikhise koile tu eku diktar nai koina ami khan yate already done tu dikhibo pari ase. Hoile bi aro tate KYC status tu kinika ase etu la opor te bi apni khan ke koi dibo. Yate bi sabi my info koina ase, to information tu sob yate detail ase. Subsidy bi green ase aro niche te KYC status bi green ase. To duita bi green ase. To eku diktar nai etu connection laga tu. Mane alag problem tu eku nai koi ase. Hoile bi yate ki ase koile status te check kora time te sob tu detail tu clear ase koina ami khan dikhibo pari ase. Etu green color para sign dia tu hoile tu clear thaka karne dikhai dia ase. Hoile bi poisa tu pa nai. Etia tak mane subsidy tu pa nai. Subsidy kile pa nai? Etu la opor te ami khan ki kuribo lage koile tu etia last option tu ki ase koile jun tu apuni LPG gas connection kora time te dia Aadhaar card aro parise koile ration card bi nohoile apuni laga etu LPG gas connection laga booklet etu bi loi kena etu tinta etu loi kena apuni gas connection kote kurise etu agency apuni connection kora office te jai kena apuni khan takhan ke ena kobo lage, manager khan nohoile kunba staff khan pabo pare, tate jai kena subsidy napai kena 2-3 months jaise nohoile eki para aha nai nohoile ahai thaki kena stop hoi jaise, rukhi jaise, etu ki hisab te ase na check kora time te tu hoile KYC status bi yes ase aro subsidy laga bi yes ase, hoile bi poisa toh subsidy toh naha hoise, etu ki laga problem ase ekbar sai dibi na koina apni khan takhan ke koi dise koile toh age te koa etu document toh sob loi kena jabi, jaise koile takhan biometric kuribole mane fingerprint kuribole bi kobo pare, nohoile etu apni khan la document Aadhaar card khan nishina loi kena booklet khan loi kena takhan check kuri na tate clear kuri dibo mane sai dibo. Etu karne apni laga problem tu ki ase takhan ke samjhai dibi, ena kurise koile takhan para apni laga dukh toh sai dibo aro etu problem toh sai dibo koina etu koi di ase. Kile koile online te check kora time te sob thik thak ase koile bi kunba jaga te kiba ekta diktar thaka karne etu napa hobo. Etu karne apni khan ke kobo mon ja tu hoile kunba toh hota baji bi kore aro comments bi kuri thake. Etu karne apni khan etia last option tu hoile toh niju connection kora etu gas agency te jabi, tate joldi jai kena apni khan hodai loi thakishe koile cylinder toh book kuri thakishe koile aro eneka book kora time te subsidy napa hoishe koile toh alag kiba diktar ekta thaka karne napa hobo koa nishina. Etu karne apni khan niju connection kora agency te jai kena etu problem toh solve kuribo pare koina apni khan ke etu short para video banai di ase. To kunba najania khan nohoile status toh sai loi kena na ahi kena thaka khan, problem thaka khan apni khan toh niju connection kora gas agency te jai kena etu toh hoile toh hota hoti kuri kena apni khan laga problem toh solve kuri dibo koina apni khan ke etu short para video banai di ase. Aro The Naga Tech channel ke kunba notun ase koile toh subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi koina etu bi koi di ase. Kiman jon para sai dise, bishi khushi paise. Etia karne imani. For more updates, sai thakibi Tanaka Tech.